La rançon de la vertu. Écrit et narré par Tom Dervin. Chapitre 1. La Seine. En ce temps-là, de tous les endroits connus du monde, la Tannelle était sans aucun doute l'un des plus fascinants. Le joyau libre, comme les puissants aimaient à l'appeler, ou la grande dame, comme la nommaient les marins, était pourvu d'une âme. Une âme qui ne ressemblait à aucune autre. C'était un chaudron brûlant, une merveille d'humanité dans tout ce qu'elle avait de pire comme de meilleur, l'ultime parangon du monde des hommes. Matérialisé en un gigantesque amas de pierres, de bois, de fer et de terre, il y avait là un vivier où des dizaines de milliers de destins pullulaient. Alors, les lois naturelles se tapissaient avec habileté dans cette vaste jungle moderne, dissimulée derrière les traités, la liturgie, les édits et les décrets. Mais, à la Tannelle, une puissance dominait toutes les autres. Devant elle, la foi et les convictions finissaient toujours par plier. Cette force, aussi irréductible que les marées incessantes qui revenaient encore et encore frapper les pieds de la cité, c'était l'or. À la Tannelle, tout avait un prix. Il suffisait de savoir à qui s'adresser et combien payer pour l'obtenir. Rien n'était hors de portée d'une bourse bien remplie, et l'incorruptible, au-dessus duquel planait la sentence inévitable du dieu doré, finissait tôt ou tard par être rattrapé par son châtiment. Si elle était sans conteste la ville la plus riche de son époque, elle était aussi celle où l'écart entre le misérable et l'argenté était sans aucun doute le plus grand. Dans certains quartiers où la maladie courait et où la pauvreté laissait derrière elle les corps sans vie des indigents, des familles richissimes pouvaient vivre dans la plus grande opulence à quelques rues de là, épargner sans heurts des vicissitudes liées à la nécessité. Cette richesse, la Tannelle l'avait obtenue par sa position géographique. La cité libre était la gardienne de la voie maritime la plus empruntée du monde connu, et quiconque souhaitait traverser devait payer son dû à la grande dame. Le centre-ville de la Tannelle, son berceau, était une montagne d'architecture rocambolesque perchée au sommet d'une couronne de falaises blanches comme l'ivoire. C'était un agglomérat de tours, de greniers, de maisons, de temples, de marchés et d'églises entassés les uns sur les autres. Ce dédale de rues, de galeries sous les halles, de ponts suspendus et de tunnels était niché au sommet d'une île colossale émergeant des vagues et du sable. L'île du berceau dominait l'estuaire du fleuve de la vive flot. Ce dernier quittait les terres pour se jeter dans la mer à quelques centaines de mètres des murs naturels de la cité. Cependant, il ne recouvrait pas tout le golfe. Selon l'heure de la journée, des étendues gigantesques de bancs de sable grisâtre restaient émergés et étincelaient comme une myriade d'étoiles sous la caresse du soleil. Lorsque la marée montait enfin, elle envahissait la totalité de la baie et recouvrait le paysage. Dès lors, des légions de bateaux qui souhaitaient effectuer la traversée se mettaient en trombe. Ce balai unique en son genre s'animait soudainement, porté par les vagues. On pouvait alors contempler un essaim de navires de 1001 formes, tailles et couleurs s'activer sur les flots, glissant sous les arches de deux immenses ponts qui partaient de l'île et rejoignaient les rives opposées. Sur les berges, des faubourgs sans fin remontaient le long du fleuve. Il s'en échappait jour comme nuit les interminables traînées des industries, des fumées noires et nauséabondes qui, à elles seules, pouvaient parfois obscurcir le ciel. Et enfin, il y avait les quartiers et des quais dansants. Ils s'étendaient au pied de l'île, comme un labyrinthe de bois construit sur le sable. Une ville entière de bicoques brinque-ballantes qui reposait sur une forêt de piliers, perchée à quelques mètres au-dessus du niveau de la mer. Lorsque la marée montait, les quais se mouvaient sous la houle, et depuis les hauteurs, on pouvait voir ces bâtisses rudimentaires danser au gré des vagues. Et ce fut dans cet endroit insolite, par une chaude soirée d'été, que débuta notre histoire.